May gusto ka backpack para kay Jesus. Amen. Hallelujah. Sige. Padayon lang itong background, no? Kaya kailangan maanin ko may background ba. Anyway, this morning, before we start, let's pray for the word. Hallelujah. Father, we thank you, Father, for this morning. Salamat po, Panginoon, sa buhay ni Pastor JC. Even, Lord God, for the life of Pastor Mimi, the rest of the family. That, Lord, so faithful in this ministry that you entrusted, Lord, sa ilang kinabuhi, uban ni Pastor Claudio, Pastor Greta, even kay Pastor Cherry and Pastor Johnny, the rest of all the leaders na nahimong good steward ani nga ministry. Father, we thank you as we going to start your word, listen your word. Salamat kaayo, Holy Spirit, na ikaw makikistorya ka namo, makiktalk ka namo, mag-reveal of something for us that it will edify, empower, strengthen, and labaw sa tanan, give something revelation that it will change our lives forever. Lord, we give you glory, honor, praise in Jesus' name. Amen. Kusog ka pa kay Lord. Lingkod na. Lipay ko, no? Kita ko halos bagong mga naong, no? Wala na ko kaila sa uban, no? Sa taga-Punawan, maayong buntag, ganyan tanan sa taga-Tibunggo. Indeed, He is a God of season, no? Ginoo gid siya sa season. No? We always go to different season. Anyway, tama itong isulti ni Pastor JC. Gabi bitaw, Pastor, amot lang eh. Kanang Facebook naman ay memory. Inya, pag-attack sa Facebook na ang old nga page dito sa kwan ba? Faith Tabernacle Church. Faith Tabernacle Tibunggo. Inya, pag-link na ko dito, kita na ko ng mga post sa year 2016, 2017, nalaw, grabe yun no? Ang ministry sa una. No? I will be working with Pastor Jess almost decade. No? Pila po ka 2 years, 10 years, more than. Partner sa ministry, Santo Niño pa lang, going sa Marita, in every season sa iyang kinabuhi, nahimog yun big partnership ni Pastora Christine sa iya. Kasi Pastora Christine, indeed, she is solid from Paytab, yung people yun ni Pastor JC. And now, we are pastoring now in Downtown Church. Namin nagka-celebrate din karon sa NCC Mall, Buhangin, Cinema 4. And one time dito po si Pastor JC, in fact, uban sa inyo ang adto pod, grasya sa Ginoo. Atong palakpakan ang kinabuhi ni Pastor JC. Si Pastor dito si declare na sa kuwakan ng mga kuwan si Ingon ng mga connection sa una pa na siya sigsulti. And indeed, nakitabo pod karon. Oh, lama na. Ako dili man kay ko into social media. Pero ngano duulo kay ko vlogger ni. Kani si Pastor Rupael, Deliverance Minister bitaw sa kuwan. Dagan po followers sa Facebook, then nagatap sila sa kuwa. Imbang si Pastor Rondian doon, ako binigamit po sa Ginoo, naka first crusade siya din karon sa Chican District. And by the grace of the Lord, no, kanagan yung mga iana ba? And some of foreign people po, no, nga mga connection karon, and it's all by the grace of God. Amen. No? And you know, whatever declares a man of God, it will happen. Kaya nakita mong guna sa pananawon. Anyway, this morning, I just want to share to you very important, no, kanaganing topic. That in my life, okay, wala din nakakuan sa kuhaan. I know that this church, Pastor Jess, namo sa season karon sa year nga, naamoy team nga, grace focus. Diba? In my first year in ministry dito sa city, sa Davao City, I never understand. Yeah, I know the grace. I know the grace of God because I am product of the grace. But I never understand more the deeper revelation about grace. But you know, in the second year of my ministry, while thriving, kanagaling grabe, busy kaayo, there was one night, I was in my room and crying. Hilak ko sa Ginoo. Grabe na kong hilak sa Ginoo. Because you know, I never hear preach Pastor Joseph Friend about grace. I never hear someone preaching about grace. And aside lang kay Pastor Edward nga, naana siya sa grace yun nga kuwan. But in one night, when I was
praying at the night, grabing hilak na ko sa Ginoo. That's the time that the Lord give me a revelation about grace. So the title that I will share to you right now is about the grace of God in every season. Palakpakan natin ang Ginoo. You know, the grace of God in every season. Indeed, He is a God of season. Gani, gabi kita na po sa ako, picture ka ng mga throwback, wala, grabe yun, no? In until now, ang ministry nagapadayon gihapon. Kabulog ba mo nga si Pastor Jess, even si Pastora Mimi, the rest of all the leaders here, it's all because of God's grace. Amen. Karon masabtan nato yun ni nganong ang grasya ako makaingon ko sa live ni Pastor JC, grasya gid kayo ang kinabuhi. Grasya gid kay sa Ginoo. God's grace, no? The grace of God in every season. Because if we don't know about the revelation, if we don't understand about the revelation of grace, pag hindi natin maintindihan yung revelation sa grace, you know, bakit mahitabo sa itong kinabuhi, ma-stress na. Our life will be full of demand. If we don't understand, unsa yun ang grasya, you know. Just be with me in verse like paningkamutan ako nga mahuman ko 45 minutes. God gives you grace for every season. Ato ni basahon. 1, 2, 3, go. God gives you grace for every season. God gives you grace for every season. In fact, talang nakahitabo sa imong kinabuhi, survive ka karon, nakapadayon ka karon, naagihapon ka sa church karon. In fact, naluwas ka, nakalagad ka sa Ginoo, nagpadayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo. I don't be false. Ayaw niyo po sigarbo. Why you are here right now? Because of His grace. Amen. Tungod sa grasya sa Ginoo. Tanaw na katapad ni mo. Tanaw. Kabalo mo na. Nagrasyahan na rin na. Yeah. God's give you grace for every season. Without God's grace, I don't know what is my life right now. Kung wala'y grasya sa Ginoo, asa ka niya isagani karon. Right. Kung wala'y grasya sa Ginoo, asa ka hata karon. That's why I just want you to bring this deep more revelation about the grace of God. Amen. In 2 Corinthians chapter 12, verse 9, each time he said, my grace is all you need. Everybody will say, my grace. Everybody will say, the grace of God. Everybody, 1, 2, 3. The grace of God. Sabi ni Paul dito, sabi ni Jesus kay Paul dito, my grace is all you need. My power works best in weakness. Right. So now I am glad to boast about my weaknesses, so that the power of Christ can work through me. So in this life right now that's full of trouble, full of challenge, kaya kinabuhi ka puno sa pagsulay, sa pamilya, sa itong sitwasyon, sa itong kinabuhi. There's so many things that happening in our lives. You know, one thing that the humanity need to understand right now is we need to understand that the grace of God na atong gikinahanglan. Amen. What is grace? Grace is a divine favor of God for humanity. Amen. Ang grasya, divine na pabor o gasa sa Ginoo sa mga katawan. Hallelujah. Because without God's grace, kung walay grasya sa Ginoo, our life will go to condemnation. In my power for grace. But that's why sabi ni Lord kay Paul, my grace is all you need. Right now, hindi ko alam ano nangyayari sa buhay niyo. I don't know what is happening in your season right now. Maybe some of you, Pastor, living ang negosyo, Pastor, result ang trabaho, Pastor, dagal pagsulay, Pastor, mo na akong ginaagian. But I just want you to understand this morning, kung meron kang kailangan ngayon, wala na ilalim, it's of the grace of God. Sabi dito, God's promised us that His grace is sufficient for us. Amen. To carry us through the storm of our lives. Saan ni sa Ginoo? This is the promise of God.
trust in your own strength, the moment you trust in your own wisdom and knowledge, if you don't trust in the grace of God, mapildi o babukatan ka. Pag di ka magsalig sa grasya sa Ginoo, magsalig ka sa imong abilidad, sa imong kahibalo, sa imong kusog, sa imong kwarta, I tell you, bukan ang kinabuhi. It's not easy to live this world without the grace. That's why marami ngayong I tell you, bakit maraming Christian na nagbabackslide? Bakit maraming tao nawawala sa Panginoon? Because they lack understanding about the revelation of the grace of God. Amen. Nawala sila sa Ginoo nga naman. They follow for life demands. Tungkol sa problema, kabalatan, mga pagsulay sa kinabuhi. Tungkol niya walay grasya, wala nga sa grasya. Ang kinabuhi nila na hilayong atubangan sa Ginoo. Nawala kay Jesus. May lang isa ka tuig, nagsimba. Ikaduwang tuig, nagsimba gyapon. Sa ikatulong tuig, nawala na. Why? Ngano? Because we don't walk in the grace of God. We don't walk in the word, in the promise of God, that the grace of God is willing to carry us through the storm of our lives. Managaling andam na niyang masanon kung natay storm sa pagkinabuhi. Are you sick? Nakaibalatian? Financially challenged? Emotionally attacked? Physical problem? Ministry? Relationship? The grace of God is on you. Amen. Sabi dito, God's grace is the empowering force. Nandiyan sa slide ko. That enable us to overcome our limitation and live a life of purpose and fulfillment. Amen. God's grace is the empowering force that enable us. Ganong mag-empower man ang grace? Ganong mag-empower man siya? Ganong mag-enable man siya nato? Because as human as we are, we have so many weaknesses. As human as we are, we have so many limitations. As human as we are, naghan na problema, limitado lang ta. But the grace of God, abangan ka niya, i-enable ka niya para makadaog ka at makakanker ka. Empowering force, it means hugot mo, kaya nga nagpapatuloy ka sa pag-serve sa Panginoon karon. Why? You are able, why you continue doing your ministry, you continue doing supporting your church, your pastor, because there is a grace that enable you to continue to love. Naigrasya sa Ginoo ba? Nga nagatulak kanimo nga magpadayon. Amen. Kaya kung may grasya sa Ginoo, di gyud kunta makapadayon ang inyong pastor, bisan ako. But because of the grace of God, He enabled us to continue behind all the persecution, challenge. Grabe, marami nangyayari sa buhay. But we continue to do the ministry, we continue to do the work of God, because the grace of God empower and enable us to continue to preach the gospel. Wanay, tumiyok ako sa Panginoon, grabe yung hilat ako. Giningnan ko sa Ginoo, my grace is sufficient for you. Sabi dito, in Ephesians chapter 2 verse 8, God saved you by His grace. Giwali ni Pastor dito, ila Pastor Joe, that no even our good works, even our faithfulness cannot save us going to heaven. It's by the grace of God. Amen. Kaya bisan pag unsa nimo kabuutan ka maayo nagkakwarta di na makaluwas kanimo. Right. Grasya yun sa Ginoo. Amen. It is Jesus. Grace, it means it is the first son of Jesus. Amen. That He can save you, pardon you, accept you, restore you. When you believe, and you cannot take credit for this, it is a gift from God. Grace is a gift from God. Gasa sa Diyos ang grasya.
Gasa sa Dios ang grasya. Ingnayin ko tapad, gasa sa Dios ang Sa grasya. Diyos ang grasya. Para sa Diyos ang grasya. Para sa Diyos ang grasya. I want you to understand, ano mo kay Pastor Ken? Daghan ka na to, nga dugay na sa simbahan siguro, pero watang naglakaw sa grasya sa Ginoo. I give you some foundation if we don't walk in the grace of God. Pag hindi tayo lalakad sa grasya ng Panginoon, ito mangyayari po sa buhay natin. We will always be walk in a life's demand. Right. Yeah. Pag di mo tayo revelation about the grace of God, pag di ka maglakaw sa grasya sa Ginoo, maglakaw ka, maulan ni Mahita mo, pag di ka maglakaw sa grasya sa Ginoo, maglakaw ka sa pressure, sa anxiety, sa kabalangga, sa worry and everything. That's why Paul learned. Si Pablo nagkakaroon siya, kung sa ka-importante ang grasya sa Ginoo. Listen very carefully. His grace saved us in everything. Wala ba mo kabalo nga daghan kay nahitabo sa imong kinabuhi karon nga wala ka nakabalo nga naluwas ka tungod sa grasya sa Ginoo? Hapit na unta madisgrasya, hapit na unta mamatay, hapit na unta, but you forget that there is a grace of God that saved you. That's why grace of God is not about the finishing work of the cross. The grace of God is what we need every day. Amen, amen. Kaya naghanay tabo sa imong kinabuhi nga naingana na karon naluwas ka, wala kang hitabo na nahitabo sa imo. Tungod din ay grasya na ganamanipad sa imo. Wala hindi ko na mo kaniya kung wala kang digrasyahan sa Ginoo karon. Asa ka? It is by the grace of God. Amen. His grace saved us in everything. Maraming nangyari sa buhay mo natin nga nagbago. Maraming nangyari dyan sa buhay mo. Lahat nagbago na. Dineliver ka ng Panginoon. You have been set free from any demonic spirit. Because His grace deliver us. Deliver us, save us from everything. That's why we need to understand nga lahat na nangyari sa buhay natin while still here, ganun nakagyapunta ka ron, tungod lagi na sa grasya sa Ginoo. Ito ba? His grace give us salvation, forgiveness, healing, deliverance, restoration, provision, health, favor, blessing, Amen. gift, empowerment, and strengthen us. Amen. One time, meron ako isang person na talagang stubborn ng demon. Na ako'y giampuan, deliverance, pertigyod niya gahiya. Naghanap kayo nag-ampo niya. But you know, when I cried and prayed for that woman, sabi ko kay Lord, it is your grace that will set her free. Amen. When I mentioned about the grace of God, that woman stopped and she was delivered. His grace gave us salvation. Remember this, forgiveness, healing. Tungod sa grasya sa Ginoo, nakapatog ang kaluwasan, kapasayloan. Tungod sa grasya sa Ginoo, na aking kaayuhan. Tungod sa grasya sa Ginoo, na deliver ka. Tungod sa grasya sa Ginoo, na restore ka. Tungod sa grasya sa Ginoo, giprovide ang imo panginahanglan. Tungod sa grasya sa Ginoo, na itabang sa Ginoo. Tungod sa grasya sa Ginoo, na ipabor. Tungod sa grasya sa Ginoo, gipanalanginan ka. Tungod sa grasya sa Ginoo, na igasa sa imo. Tungod sa grasya sa Ginoo, hallelujah, manasigon ka. Tungod sa grasya sa Ginoo, na aga kung may usog ka padayon sa iya. I'm praying to the Lord, kung sa kaya ako i-preach ni pastor. Kaya every time ako, pawalihon kong pastor sa church, bakoy lang iwali. Deliverance, full winning, pero nagampo ko sa Ginoo. Yun ang kabalo mo sa church, series ko sa church for almost 2 months about grace. I have so many preaching here in my laptop by God's grace, about grace preaching. I never watch from any YouTube. I'm just asking the revelation of the Holy Spirit to give me revelation, the pure grace of God. Amen, amen. Favor, blessing. If we don't live in the grace of God, we will live under the demands of life. Right. Tinood ang gini. Munigin ko na ko ganiya, daghan sa tubang Kristohanon nga nata sa church, pero huwag niya punta lang inabuhi sa grasya sa Ginoo.
Kinahanglan mo bakal sayo kay mangita kwarta, maayo na wako na sulti gali na maayo. Kinahanglan mo negosyo kay para mo provide sa mga kinahanglan sa imong pamilya, maayo na. But we don't know how to rest in the grace. Amen. We don't know how to rest in the grace of God. Wa ta kabalo kung saon pag mahulay sa grasya sa Dios. Mo na maghugag anxiety, depression, kabalarga, worry. Gingon ni Pastor Johnny ganyan, naghigog ka naman. They don't understand about the grace of God. Amen, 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 amen. Huwag kasabot kung sa grasya sa Diyos. If we don't live in the grace of God, we will live under the demands of life. Sa ako 2 years ang ministry sa church, nagkadaghan ng tao. After running 3 years na, hindi ka nagdaghan ng demand sa ministry, pastor. Halos nagdaghan masigla ka. Grabe. Na celebration birthday rin, ay magpa-dedicate, karon na ay magpabisit, na ay gusto magbalay, pero kanina balay ka rin, ay gusto magpaampo. Kanalagi mo. Kana magkong kanang ginatawag na ko sa pagalingon ba, kana akong motto sa kong life is about serving. Pero di badlong ko sa Ginoo. There was a time that God speak to me. Sabi niya, my grace is all you need. It's hard to do the ministry without the grace of God. Amen. Pastoring over 200 people. With the grace of God, dili ba ilalim, wala grasya sa Diyos. Yang pastor pa, mga bata pa kayo may pastora Christian, by the grace of God, it's not easy. We always follow life's demand, ministry demand. But right now, Lord, thank you. Because starting right now, I have the revelation about grace. That this is the move of the grace of God. That the grace of God will enable you, help you to do everything na maghatag himayas, Amen. Ibila ka ninyo diri karon nga daghan yung demand sa kinabuhi. Pastor, na po si Judith o si Jonah. Judith, kay mubayad na. Karon na po si Jonah. Jonah sa mong kuryente. Bayad. Na sa tuition pay. Date na sa tubig. Date na sa TV nga imong giutangan. Life's demand. Listen very carefully. The devil will use life demands to turn off your love for God. Sabi nito, okay, next. The devil will use life demand, okay, next slide pa na, sige pa, next slide pa. The devil will use life's demand to turn off your love for God. Yan. Kubanin ko rin. Tinuod man kung anong daghang Kristohanon, kung wala pa'y Kristohanon nga nang-backslide karon, nangaluya, abot na itong attendance, paingon dito sa likod. Pero ang uban, na ay season, maayo karon nga tuig, pag-abot sa season, gano'n na wala. Mo yun yung ginalaban sa mga estudyante. Kay mostly sa kung mga 70% na kung mga tao sa church, mga college student, mga high school student. Nganong kasagaran, kung pwede man unta, pag-iswila, dili mawala sa Ginoo. Pwede man unta na habang nag-eskwela ka, you're still in the ministry. Ba't ka na po yung mga estudyante pag maka-eskwela, Lord, patay mo, halos di ka mahilabdan sa simbahan. Because the devil will use life demand to turn off your love for God. Be careful with this. Himuon tanan sa yawa tungkol sa demand sa kinabuhi nga mamatay ang imong bugas sa Ginoo tungkol sa imong kabisi, mawalan ka sa passion dito sa Ginoo. Tungkol sa ing-ani nga butang, mawalan ang imong bugas sa Ginoo. Tungkol kay nagapas ka, nagaginahinimo, wala ka nakasabot sa grasya sa Ginoo, nagapanaw na lang ka sa kagalingon imong demand sa kalibutan sa imong kinabuhi. I tell you, mawala gyud ang atong bugas sa Dios. Mawala gyud ang atong passion sa Ginoo. May tinanong ako sa estudyante, pag magka-college ka, what is your, after your college life, makatrabaho na ka, kaya magustong lagi. First niyang kuwan, siyang tayo sinopirin, scholarship for college. May college na. Dito bag sa Ginoo ang iyong prayer, naka-join ng college life. After a year, gasimba pa. Yan-touch ko siyang tayo sinopirin, ingon siya dito,
Prayer request. Pastor, maka-eskwela ko. Eh pag makagraduate ko, makanegosyo ba trabaho ko, magpalit ko yuta sa simbahan. Kaya karon natingala ko ni college na, mag-second year college na, ay gusto man ang ikuha, wa naman ang makita sa simbahan. Be careful for these students. Every one of us, demand of life will turn off your love for God. Palungon ang imong ugma sa Ginoo. Don't allow the devil to turn off your love for God. We need to understand that there is a grace that will enable us in every season of life. Usahay manggod makalumot ta kung di na nimo kaya ana pahulay sa grasya sa Ginoo. Ana na. Kung naglibong kaon sa ibuhaton, wala ka kabalo sa himuon. Pahulay sa grasya sa Ginoo. Sometimes it's good to rest in the grace of God. Remember, listen to me carefully. What is life demands? Ito, school, work, business, personal life. Oh, ito yun oh. Ito yung ginagawa ninyo lahat eh. Relationship, sa naguyab-uyab na din. Appeal ko na sa demand. Friends, loved ones, family, children, debt, bills, financial aspect, and etc. Daghan pa niya. Morning, every day, morning ginahimo na to, cycle sa ito kinabuhi, para aning tanan. Ang inahan ng trabaho para i-provide sa pag-eskwela sa anak. Ang amahan ng negosyo po para i-provide sa pag-eskwela sa anak. Demands of life pala, Pastor Juno. Demands na kinabuhi. This is life's demand. Pero tanaw mo niyo, this is stress. This is my stress level. Tired, expectation, work, no time, fame, sadness, deadline, exam, overtime, grabe yung overtime, kaya grabe para ma-provide lagi. Anxiety, no sleep, ang uban na iwan ay tulog-tulog. Worry, pressure, debt, conflict. It is unusual high. Tanawang stress level. 10% human na lang tungkol sa stress. Hinay mo dapat, di na ikaw ba? Pastor, karelate lagi mo na, Pastor. Karelate na. Marami na. This is stress level. This is life demand. Muna kituluan ka karon, what is the purpose of grace? God is teaching us that every Christian, every believer, we need to learn to raise and to trust in the grace of God. Atong palagpakan si Jesus. You cannot reach your potential without pressure. It's true. The more the pressure, the greater the grace is. Atong palagpakan si Jesus. Thank you, Lord. Managaling i-compress ka kamayo si mong kinabuhi. Grabe compression si mong magpangalagad kay Lord. Grabe ang stress level. Grabe i-compress. Sulayan ka financially and everything. Grabe pagsulay. But remember, when you are in the deepest low of your life, kung nakasabi na ka, ubos sa imong kinabuhi, huwag nakakasabos sa imong buhaton. Remember this, there is a grace. The greater the pressure is, the greater the grace of God. Kung dako man ang pressure, so diyan ka dako ang grasya sa Ginoo. Grabe dako kayong calling, nagpaabot sa unahan. Dako kayong assignment sa Ginoo nga itahas. Ada ko, Lord. Beli pa. Dako kayong assignment, Lord. But the greater, Lord, the pressure, Lord, I know that the greater is the grace that I have. Amen. Muna kung na-pressure stress level sa kinabuhi, remember the greater is the grace of God. Amen, amen. Kabalo ba mo, there will be a time mo abot yun sa kinabuhi na to. Ganing muhila ka tungkol sa stress. Kasi when you stress din, wala. Amen. But at the time, remember, when you are in stress, when you are in pressure, in challenge, remember the word grace. Sige na tagkadungog o grasya, pero wata ka balukod sa mag-apply ang grasya.
We always hear about grace. Grace, grace. But we don't know how to walk in grace. Kaya kung tinuod pa ka nga naglakaw sa grasya, bisan pag may problema ka balaka, ang nauli mo malimayon yapon. Amen. Pero ba sa tuwa? Sa mga sister, Judith lang. Anong wala pa si brother? Nisimba, pastor ng laba, kay na mayroon pag-auma. Anong wala pa nisimba pag Domingo? Pastor, giunang nabli tindahan. Ingana ba ang tao nga nabulong sa grasya? Ha? Ano, anan ba mo? Yan yung minalihan ni Pastor JC. Ha? Ingana ba ang tao nga nabulong sa grasya? Domingong nako, instead you need to say for the grace of God, dito ka na maligya, nanindahan na ka sa kaanto para matagbo ang iyong Panginoon. It's a wrong mindset. It is a wrong knowing, I tell you. You need to wake up your mind that the more that you are in challenge, the more you come to Jesus. No? Domingo ha? Christmas ba yan? Daganang manangkid na ni. Muling sa misa mong kwan, pastor. No? Daganang kung ana ba? Para di na mo karungkuhan. Nag-meeting ko sa kumaamahan, mga papa sa church. Story, mga may parte. Parte na mo, sinus mo na ito yung schedule. Para ka-appeal mo tanan. Remember this. Grace will set you free from life's demand. Amen. Hallelujah. Grace will set you free from life's demand. Amen. Ipahigawas ka sa grasya sa Ginoo, sa demand sa kinabuhi. Ipahigawas ka sa grasya sa stressful life, sa kinabuhi nga kabalaka, sa kinabuhi nga nag-apas permente, sa kinabuhi nga way kalinaw permente, sa kinabuhi nga gikapoy permente, sa kinabuhi, hallelujah, nga grabe na pag-anxiety mo, hala mo na lang inahitabo sa imong kinabuhi. Ang grasya sa Ginoo, tabangan ka para ipahigawas sa Diya. Gihaw na yun ibang tanan, pero huwag ako igo. Bino? Gisudlan na ibang tanan, pero huwag ako resulta. I tell you, grace is what you need. Amen. Inay mo katapad, grasya, gini sa Ginoo, no? Gracia. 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 Some of us, next slide na, we don't know how to handle our season because we allow life's pressure to make us down. We forgot that there is a grace sustain and help us. Amen. Palakpakan ng Panginoon. Some of us, we don't know how to handle our season because we allow life pressure to make us down. Ako karon grabing transition sa mong pamilya karon, hindi man ka 3 times a week mag-dialysis sa akong papa. And by the grace of God, grabe ka pagtuon ako sa Ginoo, grabe ibilib ning tanan. Ana sa pulo lang daw ka-dialysan. Kapulo lang daw ka-dialysis, ayo na bido siya. Karon i-update na, makaistorya na. Diba, 3 times a week, traffic in downtown, grabing demand pa. After that, paabot ka 4 hours, kinapasal nito. Hala, habang ka paabot ko 4 hours, kabuhat ko binustri, asa kwanto. But remember this. There is a grace, sustain, and help us. Amen. Na ay grasya sa Ginoo matabangan ka. Ito po. How to know that you are living in God's grace? Kung saan na ito pagsabot nga nagpuyog dito sa grasya sa Ginoo, di rin may final finale sa kong word. How to know that you are living in God's grace? Di rin na ito mailhan kung nagpuyog yung katinuod sa grasya. Number 1, loving God so much. The true doctrine of grace will push you and force you to love Jesus more. Kung naay grasya nga nagtudlo karon nga ang grasya okay na di mo simba, okay na nga dili makapil-apil, that is a wrong doctrine of grace. Grace will force you and push you to loving God, to love God so much.
Mailan nimo ang tao nga naglakaw gyud sa grasya kanang naay tinud-anay nga gugma kay Jesus. Amen. Naay tinud-anay nga gugma sa Ginoo. God Lord, whatever season happen into my life, pag ginaunsa man nga season may nabo sa pinabuhi, mag-alagad ko kanimo, magpadayon ko kanimo. I will still give my tithes in a building. I will support my church. I will support the ministry because I love you. Whatever you do in the ministry, it is your product of your love for God. Dili pwede nga moingon ka sa Ginoo nga higugma ka sa Ginoo niya wa kay ginapakita sa Ginoo. Coming na ang atong Thanksgiving anniversary 21. Express your love to God. Amen. Because grace will empower you to bless the ministry. Amen. How to know? Ito may no? Naglakaw ka sa grasya. Kanang naa kay tinuod nga gugma sa Ginoo. Kanang in love kay ka sa Ginoo. Kanang grabe nimo kay in love sa Ginoo ba? Tingon ba kanang Bible? In Mark chapter 12 verse 30, you know must love the Lord your God with all your heart, in all your soul, with all your mind, in all your strength. You never want to go back to your old life. So much in love in Jesus. Kanang naigugma sa Ginoo, next slide na, nanak mo na. Kanang galing, ang grace kanang galing di na gusto mo balik sa karaan ni mo nga kinabuhi. Kanang ingon sa next slide, you never want to go back to your old life, so much in love in Jesus. Kanang di na ka mubalik sa imong panigarilyo, di na ka mubalik sa pagsugat, di na ka mubalik sa pag-inom, di na ka mubalik sa mabuhat o timaayo, di na ka mubalik ng pornography, di na ka mabuhat o mga ingani. Tungkol kay na anay burning desire, na anay gugma mo sa Ginoo nga nag-uros-uros. Hallelujah. Wala laing pinagabuhutan sa church, ikaw to kaya higugma ka sa Ginoo. Amen. You never want to go back. If you are walking in the grace of God, wala na ng word nga backslide. Palangpakan na ito ang Ginoo. Pero ano usahay ka backslide? Bumalik na po, buwalang isa na ito, bumalik na po sulod tuig. You don't understand about the meaning of grace. You will never want to go back to your old life. Ex, di mo na ex na gani. Ibalikan pag yun di mo ex. Oh. Ex na gani. Ibalik pag yun kay ex. Pwede ka makita o check na lang. Right. Ha? Diba? You never want to go back to your old life. Ano maingon ka? I have decided to follow. No turning back. Grace. How to know that you are walking in grace? There is a big evidence that you are so much in love in Jesus. Naiibidensya ang tao nga naglakaw sa grasya sa Ginoo. Usa ka mga ebidensya kanang grabe kayo mahigugma sa Ginoo. Palakpakan na to si Jesus. Hindi ka buhatag o 10 pesos si mong operate sa Ginoo. Oh, it's practical teaching and preaching, but this is true. Because if you are really love Jesus so much, if you are walking in the grace of God, wala na ng word na backslide. Ito pa oh. Ito. Number 2. How to know that we are walking in the grace? Living a life of forgiveness and a life that love, accept, and serve others. Meron ako testimony sa inyo. There is one pastor. Dito po ako muna sa word na accept. He was rejected from the organization. Gi-reject siya, wala niya nidawat niya. He is from Kidapawan. Adto sa aning nga church, sila sa dawaton, tungod sa sala nga yang nahimo. Adto sa dito, dinabot siya, di ba na dito siya? Ni-chat sa Pastor Ken. Pag ako kabalo sa buhatong pastor. Sometimes because of overload principle in the church ba? Sa lisod kita mo dawat og tao nga gabihang nakasala. Siya sa pastor, wala gyud mo dawat na
Di po ko gusto mo balik na sa mong karaang kinabuhi. Kung ano din sa po, padala na ako Gcash. Giplitihan ako. At that time, timing kayo, nag-series ko Grace dito sa Visa. Abot siya. Patulog na ako sa office, dali lang sa ka-stay na, uyo ka dali na. Ilang ka bulan. Pagsimba niya, one time, nag-preach to Grace. You know, grace is acceptance. Kaysa man ko nga, di mo dapat mo. Kung di ka dawaton, yawa, may mo dapat sa iya. Paglingkod niya dito, grabe niyang hilak ko yung preaching. After pagka-Monday, distoryahan ako. Sa din itabo. Yes, very simple act of disobedience lang. Maura niya yung issue. Sige, ministry ka din eh. In fact, daghan kay pastors niya, nagkuhan sa ko, Pastor, ganun, gidawat mo na, di mo si Kuhan, na. Sagdaan ako siya, street preaching siya, lagir ko na, siguro mo na, street preaching siya, wali sa palibot sa Davao. Pila ka bulan siya nagtambay. Walto ko kopis, luton ko niya, apto ko kopis, timplahan ko niya kape. After a time, nanangkin siya nako. Pastor, kanang mauli na ko sa pinapawan. Kaya na-revelation na ginusa ko ang pabalikon ko dito. I just let him go with the grace of God. Kaya ano, kabalo ko nahila siya. Sayang faith nga nadawat. Kanang faith in the ministry ba? Faith in leadership. Pagbalik niya dito, he do everything. Pero, huwag ako siya i-accept. But you know, the good thing about months goes by, I see him in Facebook. He is a pastor now and leading a church. Palakpakan ang Panginoon. Kaya kung matay kung wala na akong ginawa ng mga tao, if I don't demonstrate the grace of God over him, I don't know ano nangyari sa buhay niya ngayon. Amen. Sometimes, because how to know that we are walking in grace, we can forgive. Muna, kung di pa ka nakapasayro sa mga tao na nagdaot ni mo, nagsulti ni mo maayo, kitamagan ang imong magkatao, you don't walk in the grace of God. Because grace is the person of Jesus Christ. Grace is the cross. Grace is the finishing work of the cross of Jesus. Grace is all about forgiveness. Amen. Alam niyo po, he was used by God mightily right now. He do what I do. He also deliverance, healing. Grace will forgive. Amen. Grace, a life that love. Muhigong pa ka. So kung na ka nag-walk ka sa grace igsoon, you will reach other people, you will preach the gospel, you will win the souls and make disciples, mag-life group ka, mag-invite ka, tungkol kina grace ka, nag-dispensation sa imuha, na nag-work sa imuha. Remember, we are now in the dispensation of grace. There will be a time po na mawawala ang grace because of the rapture. But until now, why we are enjoying in the grace of Jesus right now, the true doctrine of grace will push you and encourage you to preach the gospel and the grace of God. Magdala ka nimo nga mahigugma sa mga tao. Accept. Serve others. Amen. How to know that you are walking in grace? Serving others. Look the life of Jesus when he was on earth. He always served the people. When he washed the feet of the disciples did not understand, Lord, bakit mo ito ginawa sa aming mga paa? Pero anong sabi ni Jesus kanila? Hindi ninyo ito maintindihan ngayon. At dadating din na maintindihan ninyo itong ginagawa ko para sa inyo. You will not understand now, but you will understand later. Yung sinabi ni Lord sa mga disciples. Because if you're walking in God's grace, you will serve others. Muservisyo ka sa uban. Wala natin natawag din life group, Bible study, prayer meeting, natay mga community ministry, natay ginahimo sa church. Kaya ang church nga naa sa grace, nag-serve. Ang church nga naa sa grace, nagahigugma. Ang church nga naa
love, accept, and serve others. Ito pa pong testimony, dalawang testimony. There's a disciples. I have a disciples. He was almost 6 months backsliding. Grabe. Bumalik na sa bisyo. He's very fiery leader. Grabe gani siya. In fact, before, he was used by many life groups na backslide. I heard kapag nagreliyo na, gainom na, kapasam sa mga worldly siyang cellphone. And you know, sinabihan ko kasi, kadalawang business na yan nangyari sa kanya. Kadua lang yung ka-business ba, nita ko sa iya ni anak, nawala sa Ginoo. You know po, after our discipleship, gingnan ako siya, adto diri kay makistorya ko nimo. Makiktok ko nimo. Kabalo ba ka while doing that? Ang demons ni-reply sa akong cellphone. Naimhuwi nga ka na ganing pinalagot siya nga, di ko ganahan nimo. Tapos, kailog ang iyang sense o ang evil spirit ba? Makachat ko din ang demons no? Inuot nila eh. Tapos, nitang ko siya, Pastor, tabangin ko, hindi na ko makontrol ko pagalingon. Tapos, na-reply na po siya, ha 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 ha, ako arani. Ingon bang mga primary leader sa kapusugin, ay na naato ako sorry. Pabibi, mangkina siya. Papansin kayo, siya na lang po. Kadaghan yung leader, siya na lang po. But you know, after discipleship, by the God, grace of God, nagpabili na po siya dito sa gawa sa Healings. Kaya need siya deliverance. In fact, kung hindi nag-ipunta ko, hindi na ko siya i-accept sa akong leadership. Ngayon, siya na lang po, kadaghan akong leader. In fact, kung hindi kayo kung decision, if I am low-minded and principle-minded leader, anong gawa ko naman ako na, kabadlungon na na. Kamu bless kayo mo diri. Na may pastor na puno sa grasya, lampakan na ito Ginoo. Ginoo na. Napoy mga churches po, nagrabe yung low-minded and low mindset one principles. Malaog yun. Gigawas na ko, ingnan akong 5 ka marshal, ay mo kulit. Diri lang mo sa likod. Pag motor-motor na ko sa samin, sulod na mo. Kabalo na mo kung sila hitabo. Dilibiran sa diay. So, digid siya minaw, una, istorya na ko. Pagkudo ko siya, naanak siya. When you know, ni-manifest silang demons saya. After sa manifest sa demons, kusgan tayo. 5 katao, di yun magkakubong niya. Hantod 10 katao, kaya niya iwakli. Kaya grabe yun, kumunsa siya gigamit sa Ginoo, times 10 po nga demon isulod niya. But you know why? By the grace of the Lord, just 15 minutes, kumbati lang, ay 20 minutes, na-delivered siya. Amen. Karon nakita na ko, nag-disciple of 12, nanapod sila kami nga 144. Atong palakpakan ng Ginoo. Eh kung di na to i-demonstrate ang grasya sa mga dili tanaw nimo nga karapat-dapat, unta. Dili na to makita ang full potential nila nga pwede po sila gamiton sa Ginoo. Yeah, we have wisdom. In fact, may word mga ako, mercy over wisdom over mercy. But there is a Holy Spirit will always convict and teach us if that person can be accepted or can be go to other place o pwede lang siya hatag na lang sa laing lugar. Remember, grace will forgive. Grace love. Grace accept. Grace serve others. Faith Tabernacle Church, I want to encourage every one of you. In the coming year, pila na lang ka days, mag-next year na ta. Support your pastor. Amen. Serve others. Open more life group. I commission you. Amen. Build your 12. Focus on the event of the church. Attend encounter. Attend immersion. Attend whatever activity in the church. Go to another next level of your serving in the Lord. Kay naay dako nga tawag ang buluhaton sa faith. Amen. There is a great manifestation o pinasahipod nga manifestation ang ginahimo sa Ginoo ani nga church. That's why you need to serve
to love your pastor and serve others and serve the church. Palakpakan na itong Ginoo. Number 3, dito ako magtatapos after this conclusion. A life that always depend and trust God. How to walk in grace? Ang kinabuhi daw, kung saan natin mailan nga naglakaw na sa grasya, kinabuhi, ang kanunay, nagdepende, nagasalig sa Ginoo. Listen very carefully. Si Paul, he was a very great evangelist. Great apostle in the Bible. In fact, marami siyang na-write sa Bible nga ganing daghan siya nasulat sa New Testament through his life. Siya ang pinakadaghan. But there is a time, umabot din sa buhay ni Pablo, no? Niabot sa kinabuhi ni Paul, that he was challenged at this time. Niabot sa iyang kinabuhi, nga wag giniuban sa iya, kay hukman siya sa korte. Pipila ka ninyo din niabot sa imong kinabuhi, nga katagan din ang hinahanglan kag tabang, wag ginitabang nimo. Nang hinahanglan kag mag-encourage, wag gini-encourage nimo. Nangyari din yan sa buhay ni Paul. Ano sabi niya dito? The first time I was brought before the judge, no one came with me. Wow. Sabi ni Paul, the first time when I came, I brought before the judge, no one came with me. Huwag yun ikuyong sa kuha ka ito, mahupadulong ko dito sa korte. Asa ka ito mga disciples ni Jesus? Ang asa ito mga 3,000, 5,000 nga nangaluwas ka mga Kristohanon tungkol sa pagwali ni Pedro. Huwag yun iuban ka Pablo, ano ka tayo? Sometimes God will allow season of isolation sa imong kinabuhi in order for you to experience the great grace of God. Palakpakan natin si Lord. Oh, ito pang sinabi ni Paul. Everyone abandon me. Dagang nga kwarta, maayon na ara sila. Katong panahon nga dagang kay kwarta, naghanay dinikit sa imo, bisakit sa rin mo adto nimo. Tong panahon nga lang sa kayahay, grabe yun, daghan di magpapansin nimo. Sometimes, God will allow the season of your isolation. God will allow season that you are alone. Sometimes God will allow the kind of season of your life. Si Paul, nangyari din sa kanya eh. Sana kayong 12 disciples? Sana kayong 144? Sana kayong 5,000 na naluwas during the day of Pentecost? Sana kayo ng mga early believer? Hindi sumama ka Paul at this time. Oh, sabi niya, no one came with me. How to walk in a life of grace? Defending in God, interesting God. Sabi ni Paul, everyone abandoned me. Amen. May it not be counted against them. But I just want you to receive this. In verse 17, but the Lord stood with me and gave me strength so that I might preach the good news. Palakpakan ako si Jesus. When no one was involved, wala yun ikuyog niya, wag yun i-anto saya, wag yun itabang saya, wag yun i-support siya. Kung sa judge yun, yun yung mga witnesses dapat kukuyog, na yun yung mga support siya niya. Pero wag yun ikuyog kay Paul at this time. Sometimes nangyari dito sa mga buhay natin. Kaya hindi panahon sa itong kinabuhay ka nang inusaran na wag yun tapang ka nakita na to. But Paul, sabi ni Paul, but the Lord stood with me and give me strength. The moment that you lose your strength, the grace of God will strengthen you. Amen. Thank you, Lord. No one stood with me. But the moment when I was alone, but the Lord stood with me and give me strength so that I might preach the good news. Ito po yung sinasabi ko kanina. Sometimes God will allow
and disconnect people. Usay tanggalon tong sa Ginoo tong mga tao nga naa sa imuha, tong mga tao nga nag-expect ka nga mutabang nimo, katong mga tao nga nag-expect ka nga mo-support on kanimo. Sometimes God will allow nga di na sila mo-support mutabang nimo. Sometimes i-allow na sa Ginoo nga tanggalon na sa Ginoo si mo kinabuhi in order for you, hallelujah, to experience more the grace of God, to experience more the strength, to receive the strength of God. Amen. Amen. Diri na ito makita na ang grace sa life ni Paul, the grace of God, Nanay God, never leave us in every season of life. Stay in His grace. I just want to read first, can you, Nanay Bible lang atong kwan? If you have your Bible, just, this is my conclusion. 2 Corinthians chapter 12, verse 1 to 9. Pagpika-flash ko sa Bible sa 2 Corinthians chapter 12, verse 2 to 9. So, good na sa 2. Basahon na ko. Tapos, dito na ako mag-e-end. Okay. I was caught up. Listen, ano mo sa screen? You know si Paul, he's very used by God. Mas kigamit si Pablo kaysa sa mga disciples. There are so many testimony John si Paul na pwede niya isulti sa atong tanan. Sabi niya, I was caught up into the third heaven 14 years ago. Grabe! Si Paul nakaadto dito sa langit, sa city of God yun, sa third heaven. Nag-experience siya na 14 years ago. Next verse. Whether my body was there or just my spirit, I don't know. Only God knows. Amen. But I don't know that I was caught up into paradise and heard things so astounding that they cannot be told. Si Paul, grabe ang experience niya. Grabe ang experience niya. Sa iyang ministry, idala siya sa langit. Grabing vision nga iyang nakita. That experience is something worth boasting about. Kani nga mga experience, makapasigarbog yun ako sa inyo ha. Amen. Uban gani sa inyo diri, makakita lang gamay pakpak sa anghel. Grabe na mag-testimony. Amen. Kita kung pakpak sa anghel. Hallelujah. Naibalahin mo ni Papa mo diri, pakpak sa anghel. Ingo si Paul, something worth boasting about. But I am not going to do it. I am going to boast only about my weaknesses. Another verse. I have plenty to boast about and will be no fool in doing it. Naghati ko pwede ipasigarbo yun ninyo. Because I will be telling the truth, but I don't do it. I don't want anyone to think more highly of me than that they can actually see in my life, in my message. Next. Even though I have received wonderful revelation from God. Ito po. Bisan man naghati ko na-reveal, nakita na revelation, nadawag na revelation sa Ginoo. But to keep me from getting pumped up. Another version here but to keep me from getting fat, boastful or pride. I was given a thorn in my place. A messenger from Satan torment me and keep me from getting from. I just want you to stop this verse. Si Paul, daghan kay siya na-experience nga revelation o vision sa iyang ministry. Kanto sa langit, kakita sa mga patanawon. Pero kabulo ba mo? Para dalaw dili siya mahimong mapasigarbuhon. Giingon sa Bible, gitagaan siya balatian ni Satanas para dili siya mahimong hambugiro. You know, ito po yung sinabi ko sa foundation ko kanina sa preaching ko. If you trust your own knowledge and ability and strength, you are so very fraud. Si Paul, he was a preacher of the gospel. Spirit-filled man. But God allowed the sickness. Gi-allow sa Ginoo balanggian sa life ni Paul para di daw siya mahimong mahambugiro. In this next verse, dito na ako mag-close. 3 different times I begged the Lord to take it away. Grabe, katulogin ka beses. Sinibigyan po ni Lord, tanggala ni Lord. Please, Lord, tanggala. Wala niya po. Lord, tanggala ni. Lord, tanggala ni. Kapalang
Wala gihapon. Ikatulo ni Paul, nag-ampo na mo siya sa ginugraming suffering niya siya ministry. Siya, Lord, please, Lord, tanggalan ni nga balagian, tanggalan ni. You know, sometimes, God allow the sickness to our body. God allow all the hard situation to happen in our lives in order for us to receive and experience the sufficient grace of God. Hallelujah. Lagi ko isa na song after this. And you know, in verse 9, each time he said, my gracious favor. Wow. Another version, my grace is all you need. Amen. When you are in a challenge moment of life, you don't know how to do it. But the Holy Spirit is telling you right now, my grace is all you need. My grace is all you need. My grace is all you need. Amen. Isulayan ka, problema ka bala ka, my grace is all you need. Palakpakan nato si Jesus. Let's all stand. Sing one song to the Lord.